Więc Morawiecki jest, znaczy, słuchajcie, nieprzypadkowo ja nie znam premiera nigdzie na świecie, który by zasłużył, i tak wszyscy wiedzą, wszyscy używają tego pseudonimu na ten pseudonim Pinokio. Trochę mi żal Pinokia, bo Pinokio budził sympatię. Wiecie, Pinokio kłamał strasznie, ale budził sympatię. Morawiecki ma tylko jedną cechę Pinokia, znaczy strasznie kłamie. Natomiast jest jakoś tam niespecjalnie sympatyczny.